Witam ponownie. No i już nieco zmieniona, świeża nagłówka, fryzura, niemalże nienaganna, w miarę się ułożyła, więc nie jest już źle, fajnie, troszeczkę lepiej niż o owiniętym ręczniku. No jest dobrze, jest dobrze. Właśnie dzisiaj jeszcze zrobiłam, mam tak efektowna, że zrobiłam właśnie coś takiego. Jest to taki etui na telefon, bądź nie wiem, każdy może wykorzystać to do różnych celów. Ja bym wykorzystała na telefon kolorowo, czerwono-zielone, przyjemne w dotyku, robota szydełkowa, półsłówki i ogólnie dość sympatyczne i dosyć efektownie wykonane. Myślę, że jak czerwony guziczek jeszcze tutaj dodamy, to wtedy nabierze to takiego innego charakteru. Będzie ciekawszy może. Zresztą powinien być guziczek, to jest taka pętelka zszywana zieloną nitką, ale tylko dlatego, żeby to było właśnie widoczne. To też dodaje uroku całości. Prosta robótka, nawiązująca do lat przeszłych. Także no, wydaje mi się, że to wszystko jest tak, jak powinno być. Proszę, tak mniej więcej wygląda z bliska. No, w jednej stronie tak. Dosyć przyjemne jest. Zestaw kolorów również w miarę dobrany, więc nic tutaj nie gryzie się ze sobą. Wszystko dobrze jest skomponowane. No, tak mi się wydaje. Troszeczkę mi się tutaj przekrzywiła poprawka, ale już jest dobrze. Mniej więcej to tak wygląda. Po otworzeniu tak, mamy taki otworek i jeżeli ktoś ma, już dorobił się komórki, więc może z powodzeniem sobie schować. Jest to o tyle dobre, że po prostu wszelkie uderzenia czy jakiekolwiek zadrapanie właśnie takie etui chroni przed takimi zdarzeniami. Nie ma uszkodzeń, nie ma zarysowań na telefonach. I w pewien sposób chroni. Przyjemna robótka. No, wydaje mi się, że naprawdę jest chyba efektowne. Polecam, jeżeli ktoś jest zainteresowany bądź potrafi sam sobie zrobić, to zachęcam. A jeżeli ktoś nie potrafi, to bardzo chętnie zrobię to za niewielką opłatą. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia niebawem.